Ada sebuah legenda tentang sumur tua yang angker di sebuah desa terpencil. Konon, sumur tersebut memiliki sejarah yang kelam dan misterius. Penduduk setempat percaya bahwa sumur itu dulunya digunakan oleh seorang dukun jahat untuk membuang korban-korbannya. Konon katanya, setiap malam hari, suara-suara aneh sering terdengar dari dalam sumur. Orang-orang melaporkan mendengar tangisan dan jeritan yang menghantui, bahkan ada yang bersumpah melihat bayangan gelap di sekitarnya. Kisah-kisah tentang orang yang hilang setelah mencoba menjelajahi sumur pun semakin menambah aura angker dari tempat itu. Seseorang bernama Maya, seorang peneliti paranormal, tertarik dengan cerita-cerita horor tentang sumur itu dan memutuskan untuk menyelidiki dengan tekad kuat. Dia menyewa seorang pemandu dari desa setempat dan bersiap-siap menjelajahi sumur pada malam hari. Ketika mereka sampai di dekat sumur, suasana menjadi semakin mencekam. Angin berhembus kencang, dan bulu kuduk mereka berdiri tegak. Maya menyalakan senternya dan mereka berdua turun ke dalam sumur yang gelap gulita. Di dalam sumur yang lembab dan berdebu itu, mereka merasakan kehadiran yang ganjil. Maya mulai merekam setiap detik petualangan mereka. Semakin dalam mereka pergi, semakin gelap dan menyeramkan. Di tengah perjalanan, mereka mendengar suara-suara aneh di belakang mereka. Maya dan pemandunya berbalik, tetapi hanya menemukan kegelapan yang dalam. Ketika mereka melanjutkan perjalanan, suara-suara itu semakin kuat dan tajam. Mereka kembali berbalik. Kali ini mereka melihat sosok bayangan hitam yang berdiri di kejauhan. Maya dan pemandunya merasa takut dan berusaha melarikan diri, tetapi sepertinya semakin mereka mencoba pergi, semakin sumur itu memperpanjang lorong gelapnya. Mereka merasakan ada entitas jahat yang menghalangi mereka meninggalkan tempat itu. Akhirnya, setelah perjuangan yang panjang dan melelahkan, Maya dan pemandunya berhasil keluar dari sumur tua yang angker. Kisah berlanjut ketika beberapa orang pemberani memutuskan untuk menyelidiki sumur tua yang angker tersebut. Mereka membentuk tim eksplorasi dan bersiap untuk mengungkap misteri di balik sumur tersebut. Dengan peralatan yang lengkap, mereka turun ke dalam sumur itu dengan hati-hati. Saat mereka menjelajahi terowongan bawah tanah yang gelap, mereka merasakan kehadiran yang ganjil dan atmosfer yang suram. Tiba-tiba, salah seorang anggota tim merasakan sentuhan dingin di pundaknya, tanpa ada apapun di sekitarnya. Orang lain mulai merasakan hal serupa, membuat ketegangan semakin meningkat. Namun, mereka tetap melanjutkan eksplorasi mereka. Saat mereka semakin dalam, mereka menemukan ruangan rahasia di bawah sumur yang penuh dengan simbol-simbol aneh dan barang-barang mistis. Mereka menyadari bahwa sumur ini benar-benar digunakan untuk praktik-praktik kegelapan oleh dukun jahat di masa lalu. Tiba-tiba, sebuah suara jahat menggema di ruangan itu, membuat mereka bergetar. Kelelawar raksasa terbang keluar dari dalam sumur dan menciptakan kekacauan di antara anggota tim. Mereka berjuang mati-matian untuk melawan kelelawar dan berhasil keluar dari sumur dengan selamat. Setelah kejadian itu, sumur tua itu ditutup dan dijaga ketat oleh penduduk setempat. Mereka mengatakan bahwa sumur itu sekarang berhantu oleh roh-roh jahat yang terperangkap di sana. Cerita ini mengajarkan kita untuk selalu berhati-hati dan menghormati tempat-tempat yang memiliki sejarah yang kelam. Misteri sumur tua yang angker masih menjadi pembicaraan hingga saat ini, dan menjadi pelajaran bagi kita tentang bahaya yang mungkin tersembunyi di tempat-tempat terlarang.